Jadi dihamu penggual pergocinami. Gawe mah. Bison jongjong dohami sian persahutaon para berita dohot na humaliang na adong di Jabodetabek. Khobar tusi kupasa tami majo songon pinggap panukunan pinggan nauli bidang pinggan na jagar panukunan ni nauli panukunan ni nadinggan pasata mo jadi songoni mah pasatami pinggap panukunan ni nauli me atong panukunan ni nadinggan pasatami apa kata yono tuhamu Gawe ma jala horas ma aku ni nagawe ima tutu dihamu bolahan amak bonani hasuhuton persahutaon par berita se Jabodetabek tohomat itu di hari nauli di bulan adingganon asa saat ma kepersaulian saat ma akahagabeon tihita salhuna tarlumobi dihamu bonani hasuhuton tekas tutu di pasat tamu di son pinggan nahot dia malakak na dia mau nok na dia mah hatana dia mah idok na hatau kamu mah amang ima tutu tabani parhorasan penggabian takasma taria sonon di son maratapak dohami sudi rua sarap dot pengurus ni persahutaon par ambarita se Jabodetabek ima nama kamola tehon dibalgani asidot holong ni rohani tuhani dihami saluhutna mulai sian akka arena salpul sahat tutikion diobason marsakap dohami di bagasan lasni roha laho mamuji pasangapon amatta debata perdingkan basa para siroha nasumurungi jadi ima nakatna ima unokna ima hatana asa takas mahamu marhata-hata takas mahamu atong makatai marhite uning-uningan munaon marsobba tuamatta debata huhut mangido asidot holong ni rohana dope tuaka ari na mangihut di hamion saluhutna ima nakatna paddenami melihat mah dihamu bonani hasuhuton perhorasan penggabian dape madok melihat kita tutuhani jadi di son diberi kami adong harbu epir boras 1000 bir asa pir mapoki baul pasalonan pir matodi luju-luju mah nang akapasamotan ima tutu soni nang miak-miak asa marmiak perhorasan marmiak penggawean dihita saluhna terlumomi ma dihamu bonani hasuhuton songoni nang ringgit sitio suara rupiah ma on di pamarentata jadi on surung-surung naimon natira janami songon upani lo janami pinatkan huzur ma di tabian tu dia hamu mangalaka tusima dapotan kepersaulian ima tutu jadi ada orang so di mulai hamu godang muna tamahami mangido tomat taribata asa tiuru jalauli sude uloto di bekas sedarion di baik kami majolo sibitu lili manang sibitu godang nangpe dang mardongan ogung versi uning-uningan modern jadi hohom mahita mertangyang di bekasan rohat tabi melihat mah dihamu burana zutuhon pertikian di pasatai mata muna buhamu mah godang muna melihat mau lihat mak paddenami
Jadi sesuai do ingana na ta anggap ma nang wadong borotan ito nga tonga alene ta hutup non kituai manortor marhaliang maitan non adong do nani do na gudang liat-liat. Jadi parjolo pangdo non gudang mula-mula alay dakola dape manortor hita di si dengan dape untuk padua patuluhan asa manortor hita ima gudang hasuhuton anggo gudang marlingkungan manang marhuta anope diuluhon panitia. Jadi diamu amang panggual pargoci marmula dunia nauli marmula don nadenggan asa naing matutupuk kaun nami gudang nami diop bason baem majo alu-alu tuamat tadi bata perdinggan basai nunga di baiko alu-alu tuamat tadi bata alu-aluhon mamuse tutuhan Yesus Kristus na manubus kita jolma sian dosa gabedot hita malua di hangulua sogot dohot hita partohap di harajaon Banua Gejang bay mamang takas. Mauli atema nunga dia alu-alu ko tutuhata Kristus Yesus alu-aluhon mamuse tutur di purbadia na manugu-nugu hami manugu-nugu hitao saluhut na tu harajaon Banua Gejange bay mamang. Asa marmula songon godang marujung songon tali bay mamang godang mula-mulai. Bayan babu se dohot gudang soba asa bahami amat tadi bata. Nunga di beko gudang sobat tu mata di bata naik pe naing marliat mahami asa liat mak parhorasan liat mak panggabian silihononnya mata di bata di hamiosa luhutna tuaka ari namang ihut baem ma gudang liat-liat. Ketua umum, ketua baru, Ido baris kedua, baju terus kedua, Ido, ama maitonga, napiran nama Arkaina, Ido, baik, puluhan kedua. Tapahita kedua atas semangat milenial Ido. Hecha.
Tuhan di bawah doa milenial kecuali karena dua sehari tapi kira kapron kira Tuhan dah hidup pahit kedua atau boleh kedua di milenial tahun kolonial kita kolonial bagi milenial hidup hidup kedua hidup tambah hijau yang dua jangan kalah sama milenial sehari naik kan sehari naik sehari naik hidup yang dua jangan kalah sama milenial terkena sehat kedua bersedia ma Liki Masyara saya hukum masalah bersama dengan musik kapron masuk atau sekretaris dibunyi nama musik Renata baris pesepona berjoloi kedua sekretaris bendahara dan seterusnya hidup malate ma amang padenami nga mulai sian kudang mula-mula naking soba-soba dohot marliat ima songot tortor pamuhayon sian punguan persahutau para berita alani badamang ma sidio-dio terus sama tu hasahatan horas